Lu yang bener, ini bukan. Ya lu lagi nanyanya what bilang yang ini. Enggak, saya takut tadi begitu masuk rumahnya orang lagi. Yang penting asal jangan rumah setan kan. Rumah teman gua, no. Lu nggak percayaan orangnya lah. Ini rumah papamu benar? Iya. Masuk aja, no. Bener nih. Lu kayak mau maling sih. Ya, nanti kita itu gimana? Kenapa? Ya kalau rumah pamanu, kalau bukan rumah paman gue. Kan yang kenceng lu. Jangan rame-rame. Iya enggak. Siapa yang sakit? Ada toke. Lu gimana sih? Aku merasa kayak jatuh. Ya, penakut lu, gede-gede penakut banget. Ame toke takut. Assalamualaikum lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suara perempuan? Iya emang ada bunyinya. Kita masuk dulu aja. Istrinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suaranya kok kecil gitu ya bibinya ya? Iya. Bibiku? Perempuan bininya. Dapur. Hah? Ada dapur kali. Iya yang bilang di lapangan siapa? Di dapur. Panggil. Permisi, Pi. Silahkan, siapa nih di luar? Suaranya baik ya. Bi, saya keponakan Bibi Jojon sama Cahyono kesini, Bi. Ah, masa keponakan kayak begitu? Betul, Bi, saya ada perlu, Bi. Keponakan nggak ada yang bengkak, tahu? Dia nggak tahu? Ya mungkin dia ngintip gitu. Lu kan nggak bener orangnya lo. Lu sebut kurus enggak, gemuk enggak, bengkak lu kan. Bi, ini keponakan Bibi Jojon sama temennya Cahyono dateng, Bi. Ada perlu, Bi. Ya udah duduk situ, ntar juga diurusin. Mau minum, minum silakan. Jangan. Lu mau apaan lu? Cahyono ngotot. Elah. Ya nggak ada orang, Jon. Hah? Nggak ada orang. Siapa? Kosong gini. Mama lu kemana sih, Jon? Dia sih biasa. Paling-paling ke pasar. Kenapa? Paman gue. Kenapa ke pasar? Ya orang ke pasar kenapa? Dia mau belanja kayak apa kayak? Kenapa jadi ini? Hah? Yo sudah kerja belum sih? Siapa? Yo. Oh, udah lama sebenarnya soal masalah kerjaan sih. Nah, terus? Nganggur aja. Biasa kayak orang-orang. Aku ada ide. Bu, panggilannya gede menghadapi 17 Agustus ini. Kenapa? Lo kalau betul-betul ada objek mah nggak bingung sampai saat sekarang. Loh, kenapa sih? Objek apa sehari-harian sama gue? Objek dari mana? Iya, Tuan Dulo. Kenapa? Itu 17 Agustus kalau ngadain perayaan. No. Nih no, duit sekian juta no, asal acara ini meriah. Asal rame. Rame. Loh, kan enak. Ya enak. 2 juta, nolnya berapa, Bro? John, gue nama gue sebut sendiri. 2 juta. 2 juta, nolnya berapa itu, John? Ya, kalau 2 juta tuh nolnya 6, no. Gue nggak buta huruf banget, no. 6 tuh 0. Nah. Tuh, jejer sono. Bayangin aja 2 juta. Tuh, 2 juta. Pakai apa tuh, John? Duit, John? 2 juta. Tuh, Bapak Duloh mau bayar tuh. Asik kan? 1 jam 2 juta. Wah, kita berdua, kita ke pentasan nanti. Oh, yang dimaksud kita? Kita. Ah, lu yang bener lu. Judulnya dia minta cerita perjuangan. Ya pokoknya kalau soal cerita, kalau lu udah siap, udah buka semua. Kita latihan, bu, nggak ada paman lu. Nah, tapi ntar dulu, dia suka ini orangnya. Yang penting kan you dapat objek, saya dapat objek. Kenapa sih takut-takut? 2 juta. 2 juta. 2. Nah, beliin garam banyak tuh. Beliin apa? Garam. Iya bener. Bakal apaan garam? Loh. Sedikit aja kita sampai nyengir-nyengir. Duit 2 juta beliin garam semua yang enak. Ceritanya Sarinah gadis desa. Wow, pejuang. Sarina? Gadis desa. Nah, Jojon mau saya jadikan Sarina. Saya pejuangnya. Wah, asik kan? Ya lu sih enak udah kelihatan begini. Nah gue laki-laki jadi perempuan gimana? Kenapa sih? Sarina kan si Sarina. Sarina gadis desa. Ceritanya Sarina itu gadis desa. Suaminya berjuang. Loh. Suaminya berjuang. Berjuang. Sarina gadis desa. Oke, jadi cewek. Tapi 2 juta. 2 juta. Ntar lu tukang ngebohong orangnya. Kenapa? 2 juta, 2 juta. Kita udah latihan, udah apa, panggilan nggak ada lu. Lu nggak percaya, yang penting 2 juta deh. Coba jadi cewek deh, asik deh. Ya. Mau kecilin deh ini perut nih. Dia gemuk banget, Mak. Kain 100 meter diikat biar kecil. Bakal ngecilin perut? Iya. Lu sih nggak kira-kira sih, Nok. Orang juga pakai stagen paling berapa meter? Kenapa? Ini per 100 meter. Biar langsing. Diikat sini. No, kelihatannya kan enak. Iya. Perut biar langsing. Emang gendut banget gue. Nah. Perut aja. Sampai habis yang 100 meter, Nok. Iya, langsing kan. Perut kecil. Langsing. Matanya melotot, Nok. Gak apa-apa, yang penting kan mainnya. Ide lo nggak ada yang enak banget. Udah coba deh. Ceritanya gue si Sarina. Sarina. Keadaan hamil tua. Oh, lagi hamil. Iya, suaminya berjuang. Menangis terus. Suaminya nggak datang-datang. Nah, ya, asik. Si Sarina nih. Nah, Sarina. Kok repot bener sih hawanya kamu tuh? Orang bunting mah begitu, no. Semua juga rata-rata. Repot aja kelihatannya gitu, no. Iya. Sarina keluar. Sarina. Ini juga mau keluar, no. Inilah Sarina mau ke pasar. Deng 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 deng. Sarina ke pasar. Deng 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 ditemanin sama si. Gue inget topeng monyet. Kenapa sih? Oke, Sarina mau ke pasar. Si Miun bawa pacul. Enggak, serius, serius, serius. Iya dong. Santai aja. Ini umur berapa bulan nih? 8 deh. Banyak amat sih, Nok. Jangan 8 deh. Berapa ya? Gue yang ngandung 4 deh ya. Hah? 4. Terserah you deh. Antik. Sarina keluar. Iya, asik dah. Menangis karena suaminya nggak pulang-pulang. Mas Cahyono. Bukan Mas Cahyono namanya. Jangan. Apa namanya? Oh, namanya Miun. Miun. Miun nggak ada yang caplak begini. Saya tahu bener Miun, Miun. Suaminya Miun. Jadi Sarina ini Samiun ya. Bang Samiun, kenapa kau nggak mau pulang-pulang? Aduh mas, aduh mas, nangis. Mas pulang dong mas, aku sendirian di rumah. Ngapain sih kok begitu? Nggak begitu caranya itu. Aktingmu kurang meyakinkan. Dijiwai begitu loh. Jadi dijiwai begitu. Lalu lagi belum juga tentu. Coba lo pengen tahu, sok tahu bener orangnya lo. Baru latihan aja kayak yang bisa aja. Seorang wanita itu lebih apa itu kesedihannya lebih tajam. Ya sekarang lo perasaannya lebih tajam. Jadi dengan mata, tatapan mata itu orang aduh sedih bener tuh wanita. Kan lo mau ngomong doang, prakteknya nggak aja dong. Iya. Ya, si Sarina nggak datang, Pinocchio ya. Sarina. Iya. Iya, Sarina itu kayak besar begini. Aduh, pandangannya kosong gitu. Iya, melongkong aja sana. Di mana suamiku? Suamiku di mana? Nah, lu taruh di mana dia? Aku belum datang, jangan ganggu. Iya. Saya sudah keadaan hamil tua begini, ditinggalin terus. Lahir lo. Tega bener. Mabul tuh. Aku ditinggal sendirian di rumah. Kemana Bang Samiun? Nah gitu. Oh gitu. Ayo aku kan pejuangnya datang. Yang enak dong. Jadi kelihatan sedihnya itu enak. Tuh Bang Samiun. Kapan kau mau kembali sih? Bang Samiun. Tok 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 tok. Jangan ngetok dulu. Oh, Samiun. Bang Samiun. Sayang dong sama saya. Tok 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 tok. Siapa duluan? Mami. Mami. Tukang kredit datang. You harus ingat dong suara aku, suara suami saya tuh harus inget. Ya kan masih latihan, belum nginget-nginget namanya suami. Lu sih nyentak mulu sama gua. Tok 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 tok. Masuk. Goprak. Itu apa goprak? Namanya juga orang belangsak, pintunya nggak goprak. Sarina. Mas, kau pulang. Sarina. Gemuk bener, Mas. Kau dalam keadaan hamil tua begini, Sarina? Iya, Mas. Kok hamil, Sarina? Aduh. Ini anak kita yang pertama, Sarina. Betul. Sarina. Apaan? Kok kamu lain, Sarina, mukamu, Sarina? Iya, Mas. Kok bisa begini mukamu, Sarina? Kenapa memang? Kok belepotan begini, Sarina? Nah, kan lu brengseknya kan gitu. Kenapa? Gak usah dibawa belepotan, emang udah dari sononya begini. Sarina, Sarina. Udah deh nggak bakalan jadi berduit tuh cara lu begitu. Masa? Gue udah tahu, udah nggak bakalan jadi duit tuh yang gitu-gitu. Enggak, terus aku ingin cerita Pak Manu dulu gimana?